I-right ndizayinxiba ngoku inempandla le wiki. Wena unendoda inempandla umncinci kangaka unantoni? Ungimele. Anzonganqabi wena uxhaphakiswa yintoni wasewa yi-oxygen. Masimeni. Noko andinothandaza khe ndizame lo mthandazo. Mhlawumbi uyawuya phambili xa ndisendiva. Ke ndicela ke sicimeleni. Enkosi. Nkosi sibulele umanyanwa silusapho sibe lapha sonke. Kubekho ke naba bangamenywanga sibaziyo bazele nje ukutya nabo bamkelekile. Ndikucele simakade uphe uthandiswa indoda eyeyakhe, mhlawumbi uyakutsho ayeke ubana namadoda abantu. Hayi kodwa noko ke kudala ebolekisana. Ndikubulele ngokubusisa uAndiswa ngamandla sesidibana naye enxiba iGucci belt neeteki zooLouis Vuitton. Kodwa ke indoyise uba nguLouis Vuitton noGucci onjani ofunyanwa nge-R10 estendini. Nkosi wena ungumavula kuvaliwe. uAndile ndamgqibela esetrongweni kodwa namhlanje ulapha. Uzube nathi ke Nkosi kuba ngumgulukuthu yena unyana.